Hien ist den Löwen des Strahlens, O göttlich wo sie um Uwe dem Herr. Dee kann ech jemools ze gutt stéi duerch sangen oder déich genuch verehren a verherrlechen. Deng Beschreiwung duerch iergend eng Zong ass näischt aneres wéi Iertum, an deng Duerstellung duerch iergend eng Fieder ass e Beweis fir d'Topegkeet vun deenen, déi sech un dëser gewalteger Aufgab versichen. D'Zong ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attributer. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Luef feiere vun him, dee widder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles, wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschleche Geescht an eidge Schluss bannent de Grenze vun der menschlecher Welt. Wéi ka menschlech Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Hellegkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eidler Abildung jeemools hir zerbriechlecht Netz vun ëlle Virstellungen Iwwer d'Heem vun der Hellegkeet wiewen? Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien. Abdu'l-Bahá. Song ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attributer. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Luef feiere vum Him, dee widder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum menschleche Geescht an eidge Schloss bannent de Grenze vun der menschlecher Welt. Wéi ka menschlech Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Hellegkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eidler Abildung jeemools hir zerbriechlecht Netz vun ëlle Virstellung iwwer d'Heem vun der menschlecher Welt? Wéi ka menschlecht. Wéi ka menschlecht Denken.